Sponsor konené. Sugih ja gumi kertas minyak anggon nulis. Iya. Ngejang jit kopi di koslet, kopi. Umah ciné, kopi, Pak. Manis nepi pahit. Pang telu jelema matakon, jelema pengarah, apa sing ada teka? Bé tapi nak mula gumi. Bin penyakit. Nah, rencana nak busan ya mati. Begitu? Bo panggil kén Sang Hyang Suratma. Adi sing mati? Nak ya bongol. Meninggalkanku. Masalahnya? Ternyata aku jatuh cinta sama bangke setengah hidup itu. Ci, mau punya kok kipak kamu baru. Ternyata, Ci. SCTV. Apa SCTV? Satu untuk semua. Mana ya, ya? Ulian adi namu ani. Ternyata Setia untuk Doraemon. Ale, ale. Lega san kena ci walek cang. Nah, sing kéngkén gumi tua, gumi lengkap, dini kan WC misi molen. Molen. Kadén cang kloset, ini molen dini. Yén ditu ngenceh sing semené madukan jak enceh cang. Tapi gumi tua, gumi hébat, gumi sugih, melah garase plus gudang. Ngenceh ditu di samping témbok ané baru tu jeg Kuala Lumpur ternyata. Serot, nggih, suksma, sebenarnya tiang sareng sami ring Désa Tua, désa yang paling tua di Bali. Dija ngalih désa paling tua kéné, wah, dekorasi top. Sponsor koné né. Sugih ja gumi kertas minyak anggon nulis. Iya. Nah, cang bang nasi sing misi kertas minyak anggon nulis malah. Sponsor kita pada malam hari ini, inilah Oasis Dekorasi. Jangan itu keyboard, jangan lagu. Keyboardnya jangan musik deh. Bang lah ci gaé dong, sama kaji buta dong. Sponsor kedua, inilah Buddha Konjer Dekorasi. Sponsor ketiga, Maxi Sound System. Sponsor keempat, Krama Adat Tua. Ya malu. Krama tua ké krama né truna sing bener. Né tua ké. Sponsor kelima, Molen Kamar Mandi. Mula gumi hébat. Yang dini ké mau nepuk prémbon cari Calonarang jam 11 mulai. Terus karuan tuh ibu-ibu uling mererot rejang tuh. Ané kéné-kéné tuh. Ada pusungané cerumah tabuan. Ada ané agak lépekan mungkin bu uling siang mapayas persis kuren tiang. Yén kuren tiang milu ngerejang tuh wuk rejangé malah. Kuren tiangé jumah kéto asal pernah ngerejang désa muruk sing nyak. Tetapi tampil sing malu. Wih, kuren tiangé cero kuir. Cit ceremek. Cero kuir. Cero kuir. Ah, kok bébék dan tuh. Sing kuir. Oh, yén iya bang ngigel nak lén, cek ngigel kéné mau agem né joh kéné. Mungkin dia cero kuir. Kéné berjalan kéné berjalan. Main jit tuh. Yén kuren yang enak soléh bu, yén cero diki bu, bu dia jegég-jegég. Baju putih, kamben kuning, selendang, panus kuren yang lén. Baju putih, kamben belung. Isi sanggul parak, samar. Kulit sing selem kelau. Magelang India, jaman jani kan nak mau nganggo tas M tuh ya, tas kurenan tiangé kampil di sini. Yén kurenan tiangé nganggo tas nak misi HP besik ke pura sing taén nganggo canang. Kuangen sing taén nganggo tas cenik itu misi HP neka di pura mabakti, I Didik aja. Mabakti begini, mangkin mereka muspa. I Didik bunga. I Didik ada ada. I Didik kuangen. Yén te purnama mabanten jero tuni tilem, apa adané tilem, temu ané madan Buda Kliwon Pegat Wakan mabanten di sanggah, mabanten di sanggah besik pang lima ngunggah canang. Cekrek, munggah di Facebook. Munggah di Instagram, munggah di TikTok, munggah di YouTube, terakhir munggah di pelinggih kanti kiang betara ngantos. Tapi luar biasa dikit napi dekorasi dengan alami dan luar biasa menunjukkan bagaimana kita mengurangi sampah plastik yang ada di Desa Tua. Makanya kurenan tiangé man peraturan cuma masyarakat sekarang kurangi penggunaan sampah plastik. Kurenan tiangé bu berpikir jadi nah operasi plastik tuh. Berarti harus kutang muan ini. Jadi di pura gua mulai, wih, ini cenik sing ngoyong-ngoyong nih. Mun baterai alkalin asal itu. Ini luung saya kamu nih, memang, ini ada nih, mana dia? Ini bisa, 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 bisa. So, dua, telu, jak telu, jak telu. Dua banjar aja kamu pis bedik nih. Kudu lah kalah sama nyalon. Yang ini, ini, mererot, mererot. Mererot, mererot kamu, mererot, mererot kamu. Dia nak galak itu cang sing bani sing. Namanya siapa? Darwin. Menang, dia bobotoh kalah lu. Bang bagus nak itu. Adané nyén? Darwin. Darwin. Wis, Darwin. Putih sama kulitnya. Pun buku katih itu maksudnya. Nih adané nyén? Cendana. Cendana. Cendana Kupang yo. Pedas. Ini nih. Arya. Arya. Lu nyakur lu. Nah, jadi yang bisa menyebutkan nama kepala desa, sing bisa, nama bendesa adat, sing nama Bupati Tabanan, awang, sing masih nama I Wayan Koster, sing masih, nah, boy, sing ujang, ujang hobiné cita-cita. Mangku. Kan nepuk nak sombong. Cita-cita apa? Mangku. Dia masuk kerauhan di mak kang. Nah, ini cita-cita apa nih cita-cita? Cita-cita. Oh, cita-cita. Duduk ke bangkiang, ada sih masalah. Cita-cita? Kapal. Hah? Jadi kapal. Kapal. Oh iya, ini cita-cita mangku, kerauhan sama kita jadi di kapal, ngeliat kayaknya, Pak. Ini cita-cita apa? Mangku. Sing seken aja cita-cita, sing dadi polisi, tentara, nih gitu-gitu modelnya. Dadi apa cita-cita? Polisi. Polisi. Nih, ulang, ulang. Cita-cita. Ada wakil bupatinya gagal cerita. Nah, cita-cita dadi apa? Kapal pesiar. Oh, cita-cita ke kapal pesiar. Nih cita-cita? Mangku. Gila mangku. Mangku di pura desa, pura dalem, pura dalem nah. Kon dalem saja nih. Lagi upah. Bis. Lagi. Hah? Saya ngoyong malu. Anehnya saya cita-cita dadi polisi. Gede apa? Cita-cita kapal pesiar. Iya, budi uman. Cita-cita dadi Mampis limang tali salto. Muan 100 duk kerauhannya nah. Cak. Jajan pipisnya coba-coba oleh. Asli apa sih? Nah. Kelas kuda jani. Lu. Carané nganggo pipis né tuh onyangan belanja nah. Hari Senin anggo 10. Selasa 10, Rabu 10, Kemis 10, satu minggu itu ada 7 hari. Berarti anggo 70 nubin kurang 70. 100 tali kuangin 70, kuda nu. 30 bin 20, anggon meli layangan. Nubin? 10. Bin 10, anggon meli buku tulis. Kuda nu? Meli. Jadi 5 tali bin 10, anggon meli buku? Lah. Lah, nabut lah, kuda aman. Hah? Oke. Nih. Nah, nengke, baju nengke. Hah? Nah, santai nak, Bro. Keluwungnya, kasih nak. Hah? Nah, dua nak mau decang oleh. Yang paling konsisten, cita-cita mangku. Sisanya apa? Kapal. Nih, mangku, minjam nih. Ya, siapa? Polisi. Nih, pesiar. Nih, tilah mangku. Nah, setungkara seni dan adat budaya tetap ajeg di Desa Tua sampai kapanpun. Nak kéwan majegang seni dan budaya cara busan alit-alit semangat, pas luar biasa semangat. Nyak ngigel-ngigel kéweh, umah tiangé, Pak. Sing ada nak cenik-cenik megamel kéné sing ada. Generasi-generasi muda yang patut ditiru dan diberikan contoh dan diberikan acungan jempol. Telek ada, pakaian telek kanti apa ngenceh, paling kanti pergi ngenceh pakaian telek. Semangat tuh. Boleh nak orang luar biasa, tapi mari niki makanya mangkin tiang mau berpesan kepada semeton sareng sami, bagaimana Desa Tuah niki tetap menjadi favorit dan primadona, harus menjaga kebersihan lingkungan dan kebersihan semua dari segala sektor, dari sampah-sampah yang berserakan. Sepakat nggih? Harus tuh. Nak kéweh kira tuh. Cara zaman jani tuh, tiang ngajak nyamuk, kéweh. Ini ngebogoh ke tengah gini. Tawang ibu gitu, saluk BH anakmu. Buk muncuk nyonyon cicil deket panci di bujur. Ngagen san pregina tabuhé. Nggih. Mainan ci gendingan. Ngagen sajan misi gagal tuh, Bu, jak ngagen san. Kayaknya mulai kita mau ditipu sama gamel nah. Cetiknya besik-besik. Nak kreot jelek orang nu sing jalan jelek cuma wok. Ya. Sirep nana. Nah, istirahat malu nah. Sing seken. Wih, boyongal ci melahirkan itu bergerak banyak nah. Adi gitu. Lekat panak mangku dadinya nah. Ané cén cita-cita mangku. Dényak dadi mangku. Adi gitu. Pang kuda dadi calon wakil terus kalah. Jangan bungurin ci. Beli Komang sayang, sudan beli berjuang. Pidan icang suba nawang, beli tusing kal dadi. Ci udah sukses, cang makanya gagal, cang. Ci itu gagal hidup ci. Semut. Dia mau gending tuh ben jangan langsung histeris, cang. Egen. Bukan lah. Yang penting kan cang berani mencoba. Daripada ci ngusul di medsos, guyud di medsos, tapi tidak pernah memulai membuahkan sebuah gerakan apa-apa. Toleh nyamu di tua, biar tongos ni di desa tua, desa tua, desa yang sangat tua, tua artinya bijaksana, arif, dan kesatria. Dija ada desa benang kena seret, tua, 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 baru langsung. Hanya di Di marga dija gumi dan nganyudang jembatan tiap tahun. Nah, kan lebih luung jembatné anyut daripada jumah, Cik. Jelemané anyut, Don. Jembatané gila. Desa tua né, desa ané bani mempelopori program bersih-bersih, bersih-bersih. Mayadnya semangat kanti peteng, sing perlu apa-apa, sponsor, sponsor, dekorasi sponsor. Nyemak lu ada nasi, Ben. Sponsor. Oasis dekorasi. Kuda liun sponsor. Lima. Ci kuda man suara dini. Yu dini, ci nok hari ci tim cang ini. Bukan hanya tim sukses, tetapi nyama braya sampai kapanpun tetap nyama. Hei, ci ingetan nih, Bang, ci jani sing kampanye mai ngigel bondres nih, suyeh wi. Hah? Tapi kan ini liu sponsor Oasis. Oh. Pudak, Gonjer, dekorasi, Maxi Sound System, Krama Adat Tua, dan Molen Kamar Mandi. Molen itu sponsor tuh. Oh, sponsor? Iya, nah, ada nak nyaté kuangan luluh saté molen nak wong ngadukang luluh. Sing cara jumah, Ci. Dini konén ngejangjit kopi di kesrat, kopi. Jumah, Ci, nih, kopi, Pak. Manis nepi pahit. Pang telu jelema matakon, jelema pengarah, apa sing ada teka? Bé, tapi nak mula gumi. Bin penyakit. Dija nak ngalih kopi. Sing ada kopi dini. Nyeng Mana timpalné? Ci lah timpalné. Adi bisa ci ba pesu? Kopi dingeh. Siapa? Sing ada kopi. Sing bisa ci kéto. Coba munyi kéto. Sing ada. Ya, sing bisa. Coba sing munyi. Nah, sing ya lucu. Nah, sing ya lucu. Coba ci munyi. Nya. Ah, sing cocok. Sing ngidang ci cara cang jak dua, cang jak dua kompak. Adi bisa kompak? Cang jelema paling setia jak dua. Oh, maksud ci? Mangku ci. Adi misi ci? Mangku. Mangku. Cang mangku, ya mangku, ci sing. Bapan ci ba mati. Ba mati. Bapan cang ba mati, bapan ci kok kondén. Wéh, matiang bapan ci. Bapan ci ba mati. Ba mati ges tahun 2021 wetoton ke. Tahun kuda mati? 2021 tanam cangkang ke jani sing mentik-mentik. Nyén? Bapan cang. Ugan mati tanam ci. Tanam cang. Bener sing mentik, nak ané mati tanam sing mentik. Coba bapan ci tanam mentik. Tanam bapan ci mau. Mati olas tanam bapan ci. Paningal mentik. Adi bisa nanang cang lagi tanam ci? Bener, nanang cang ba mati to, nanang ya ba mati, nanang cang ba mati. Nanang ci kudu hidup, tanam mau. Nah, rencana nak busan ya mati. Begitu? Bo panggil kén Sang Hyang Suratma. Adi sing mati? Nak ya bongol. Oh, karena bongol hidup. Oh. Begitu. Berarti cang harus bongol nih. Pang mat sing mati-mati. Ya nah, ada nak ngedumang pica lantas milu bongol. Dijo. Oh, tangen kuping ci. Nyinggung orang pica. Dijo. Mati-mati nyul. Sing dingeh. Nyul. Ada bis nih kalau dong jadi. Kuda. Aduh, jeneng ci berat. Eh, itu macam-macam penabuh latihan nih, cek ci. Ngigel, ci malu, ci lantas. Ngigel, ci sing ngigel, cang bong ngigel, si malu cang ngigel. Nomor satu ngigel. Benar, benar nomor satu nak kalah. Tapi bin 5 tahun cang maju dari pekaseh. Pekaseh, pekaseh. Sabar, Nap, sabar. Sebenarnya sengap nak kalah, sing geus itu, Bu. Ah, sing kalah. Sing. Tapi kéngkén? Kuang suara, gén. Patuh, not. Yo, nak liu ngelah suara. Adi bisa kalah baya liu. Nah, éngkénan nih. Tapi da ci nyinggung-nyinggung kalah sanget, taén ci matalang odalan di Pura Dalem. Oh, kan mulai somo lagi pesu. Kéngkén riawat nih tuh. Ah, riawat, riwayat. Bukan cang nyalon kan panitia di Pura Dalem mulih. Pak, tiang kal nangiang rangda ajak barong. Barong ampun pragat, rangda pun pragat. Tapelné déréng wénten tapel barong. Kuda 80 juta, cang nyumbang. GWS. Apa GWS? Ini kayak itu. CGT. Nyumbang 80, begitu suara mantep putus, tagih cang minta balik. Berarti geus ngereh nih tuh buung. Hah? Ngereh lah tuh buung berarti. Boleh juru sunggi kéné di tengah, pakai tapel sing misi. Prajapati buung ngerejang. Adi bisa. PKK jam 480, 490 nyumbang kebaya. 18 man suara, tagih kebaya bin. Lain cik itu. Lu kena cik. Igal. Latihan uling minggu latihan. Ci reuni mai tawan ci. Adi reuni? Mun seko bubar-bubaran ono. Cik ija tuh. Tani yang mulih. Cang nolih molen di dunia. Aduh, nolih molen. Ngalih. Ci ngujang? Bisa ngigel sih ya. Sut, sut, ngigel, sut. Oyong, sut, ngigel. Eh, pedalem, Kang Jubla, pedalem. Sing, sing, yén ci pules kiap, cuma. Maksud ci kéngkén? Dia penyah lapik gambarné. Mén ci kiap pules si banci mau kéto né. Budang bading ci ngurdo. Apa bener? Seken ci matur né tinggal ada penglingsir-penglingsiré. Matur ci sekenan to ibu PKK uling jam kuda mapayas kadén ci. Uling jam kuda? Uling jam 7 mapayas. Makanya ada macem-macem wantilan balé. Molen nu di belakang. Nu diresmikan cang mara, diresmikan oleh wakil bupati gagal. Keras. Tapi hebat ini balé serbaguna yang sangat tua diresmikan oleh Gubernur Bali Ida Bagus Oka pada tanggal 10 Januari 1992. Keras. Adi ci apal. Baca belakang. Tapi Balé Banjar ini kan hebat. Swadaya masyarakat membangun bersama, gubernur meresmikan. Ci cara Balé Banjar ci ibah. Oh, cang man masih ibah tuh. Masa? Oh, man ibah bung benahan Balé Banjar. Tadi bung. Ci kalah soalnya. Apa judul prémboné kaé kan angon ibu bahan? Kekalahan Sengap kedua kalinya. Tadi kedua kali. Oh, unik. Pidan. Cepok. Cepok. Abén pok kéngkén. Oh, moyong ibu. Ada gitu. Cuma sing ngelah pipis, betelah adep cang. Tanah lon né bawa payuang cang masih nak meli sing ada. Cang kan mau ngarahin yén ci kal dadi mangku, dadi mangku gén. Misi ci, bé. Campah ci mecici, ci ya cang umur ci selisih 19 tahun ya cang. Meci, ci mawa, ci mai. Mémén ci to cang mitranin pidan. Ané si duri itu luwung tengah, Bu. Ungut ci milu-milu kan. Oh, tadi mangku mamitra. Pidan. Yén jani sing dadi koné. Mun mangku, ci kan mangku masih. Bisi ci. Sing dadi alpaka ci adan itu. Nak bo seken-seken matur, Jul. Ci apa sing tawang? Apa sing tawang, ci? Sing tawang mangku né. Oh, ono mangku. Mangku. Yén cang ngokin ci. Mangku Golden Sengap. Bes lantang. Kungap. Mén ci. Kunyul. Mén cang ri mangku. Kupuk. Ci ningeh berita mangku nyabatang kleneng di bumi. Oh, biyen betul sama aja. Nyabat kleneng kéngkén. Muruk ngleneng umah cangé ngap cang kal dadi mangku, Bu, bin telun mawinten di purnama kedasa. Masalahné kéngkén, urukan ngleneng, urukan ngleneng, kéné cara ngisi kleneng. Yén pada di mangku, da kayang duur ngisi, betén ngisi, kleneng kéné, ting, ter, ting, ter, ting, ter. Mana neng, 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 coba, coba, neng, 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 bisa. Oh. Tapi kéto asal bo ngleneng, mantrané ilang. Asal mantra, pesu klenengé ngoyong. Latihan 3 hari, bisa, bin manéné mawinten. Pas mawinten kan nyoba kleneng, liang kleneng baru, tang, neng, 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 hujan. Krebek, nguyuk, kopiah, sos, sabatan kleneng. Selat tembok menah kleneng di jalan, wah, paling pemedeké nguber kleneng. Itu madan mangku Wayan Sastrawan di mangku di pura pesimpenan. Nah, biar cang ngentung kleneng, yang penting kan cang sing taén gagal. Hello Kitty budal. Ngempu payung ngigel tulus beli balon man. Hebat tuh, tuh. Makanya ditu hebatnya dadi pregina. Maksud ci? Ih, iraga nak ngayah kén Sang Hyang Taksu tuh. Oh, ngayah né. Bah, ci jeg nu ci ragu. Oh, ci. Ci sekenang. Ci apa sih? Ngayah né. Ci takut ngayah? Sing. Cang taén sing takut ngayah, cang itung ika taén sing itung pipis. Tuh mara bener. Tuh mila-mila ci jeg itung pipis kan. Ngayah. Bang panitia ngitung. Maksud ciné? Cang, cang ngitung pipis, cang nggon panitia nyén. Oh gitu. Wayah dayan bonyol. Ketek besangkai antam kertas kai nyén. Apa ya kena ci ngomong? Matur kén semeton sareng sami pang bisa cang bo maan pinanadian mamunyi ci matur-matur. Nah, matur cakupang lima. Engkén bu makang pendukung gitu. Pragina jaja ni suba ngemeduman. Udah bapak cemurin ci pecik cero lele kapulangin nyumpang gitu. Ada penglingsir sekenan di banci matur. Langsung bocol ci ongkon mai ke prajuru itu. Lek ati iraga dini jero bendesa pemangku serati makejang mai tangkil engkén iraga dadi pragina pang bisa nyulurang sor singgih. Lek ati da PKK ni dong jam kuda nama payas ngantos sanci kan. Atur. Pang beneh iraga kéngkén, surang malih dadi pragina ngaturang pangastungkara, panganjali, pang bisa. Sekenan matur ning bubuhu ngantos sanci. Jam 12 ngalih dik layah pasan cai. Bani. Oh, matur. Nggih, Ratu Ida dané semeton titiang sareng sami sané wénten iriki mugi kenak rahayu slamet. Jangin koma, Dik. Matur tuh ngomong pang bisa jangin koma tuh memunyi ada tuh. Matur tuh nganggo titik koma, jangin koma. Misi titik. Misi koma. Nggih, Ratu Ida dané koma, semeton titiang sareng sami koma, sané wénten iriki koma. Maksudné sing kéto nyul, inggih sareng sami gelekang komané. Itu pesuang. Nggih, Ratu Ida dané semeton titiang sareng sami. Sané wénten iriki. Nah, betek ngamah gelekang bungut ci. Cara becing-becing cang tuh. Sing maksudné kéto. Nyul, nyul, cang kala ngajak ci makala benang ibu dija ci ngigel. Désa Tua. Désa Tua. Désa Tua, Kecamatan Marga. Né gumi paling spesial. Apané spesial dini? Sing ada tuan kén désané, bin. Oh, tua to. Saja. Saja, makala ci ngawag-ngawag ci sekenang. Jani tugas ci ajak cang to nak khusus. Makala ci ngawag-ngawag ngomong kangin kau gumi tenget dini. Tenget mah serem bisa dong. Maksudnya? Busan cang kan parkir ditu. Jo. Ditu. Di jalané. Sing masuk angin tuh. Oh, di garase nih. Aw. Begitu. Cang nepuk glemong amah glemong. Jo. Ajan bani sing naik cang ditu, bawa marah tua tuh mau, ada glemong amah glemong gitu cang. Mak tepuk ci. Tepuk. Apa namanya? Tangkahnya. Nak menyonyonin satu. Yén tawang menyonyo kan bareng nih. Bungut ngawag-ngawag ngomong apa sing tawang sing jadi kéné. Engkén. Tugas ci nak kal ada yadnya. Ngalih tirta amerta sambilang jani kemo. Nyén nawang nyén maan tirta maan kurnan. Ci yén pikir cang, sing ngantén-ngantén kanti umur moné 18. Yén kagét taunné ci sing ngantén, ci kal kirim cang ke Pangkung Tiban. Ah, tugas apa tuh? Kremasi. Ngluwung to, cang biasa kremasi jak kurené. Ija. Mila biyen ke Pasir Kuta, biyen ke. To rekreasi, Nyul. Né kremasi mau borbor di kompor, bros. Mau borbor? Oh. Yén sing ci ngantén bisa patuh nasib ci. Ajak nyén. Ajak to. Apa cang bawa hampir 2-0-in caya. Ada gitu? Beno pun lagi nganten jani bang waktu 4 bulan kén krama kal dadi mangku. Makanya ia kal ngalih janda. Cang wé, cang marok kadini, apa pesan ngong? Iya. Ada janda di mengisi, cang, cang. Iya. Ing tengah mana ada kok, cang. Cuma ada janda. I Frankie ada. Susu kan bang cukup. Jadi gini, ci ajak cang, ajak cang, ajak ngalih Tirta Amerta man tugas uling panitia karya. Ya. Nah, iya gitu, dadakan. Hah? Sing sisi magambel nak magending jadi temanya. Oyongan apa oyongan? Selegang nyén melajah ngeleneng tu sabatang ngeleneng nah. Tuh, gitu, Leng. Terus. Kowe beli. Nah, nyén nih. Nyaihang munyin keyboard jak bungut-bungut nih. Weh beli nguda tumben tepuk tiang beli ngebagus-bagusan. Cang sing nyi tertarik. Nyet. Pinggir. Cowokné belang bungkem. Eh, belang bungkem kan lagi cak kulo. Weh adi. Nguda tumben tepuk beli adi jeg semakin daki. Nguda nyai menyi buka kéné kemojedang ini. Ditu ada molen adukang nyai ajak luluh kén semén. Tadi beli cakal ngebang. Ini kan maksud beli. Ya, tiang batis kemudian. Nekek nanti. Amplasin deh, jangan mau ilek. Amplasin. Amplasin aluh-aluh. Tuh, ini nengyal tuh, nah itu. Eh, céléng rayu. Beli nguda tumben tepuk tiang beli ajak moko-mokoan. Nyagoban beliné cara céléng beli buka jani. Galungan suba liwat, Kuningan masih suba liwat. Apa masalahnya liwat punya Kuningan ya Galungan, apa masalahnya? Sing matampah poloné. Nak sing perlu matampah, nak bisa nampah iba. Oh, bisa nampah iba. Nampah iba. Nyén adané? Gék Rempong. Aku Gék Rempong. Kamu nggak tahu aku Gék Rempong? Ya, ya, Gék. Ya, aku spiral loh. Spiral. Oh. Gék Rempong. Iya. Dulu kau suka padaku, sekarang kau meninggalkanku. Masalahnya? Ternyata aku jatuh cinta sama bangke setengah hidup itu. Ci, mau punya kok kipak kamu baru. Ai, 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 yang singnya. Ai, jijik. Apa nih, jijik? Ada téh béncong cara ci becek cang bungut béncong. Tapi nepuk Gék Rempong agak terobati luka cang. Kalong-kalong bulun jeringé. Jering-jering bulun kalongé, apa tawang ci? Begening. Oh, kunci A, kunci A. Kunci A. Dadi beli nu jeje. Engkén beli. Unduk tresnan beli. sida ngubatin beli. Saking tulus manah suci. Kenapa saya banget O A O E nya? Sabar, nah, diriku dulu magending, nah. Nah, sing misi O A O E jadi. Sing misi O A O E. Mic-nya boleh dinaikin lagi sebentar, Bedi. Adi ditu, ah. Bunyi kita masa ngomong. Beli tiang nak demen. Nyiapin kéngkén ja beli, tiang nuntut kijang ja beli, tiang sengsarakin ragan beli. Tiang percaya beli lakar sida. Pasti. Da buin uli lembarane liwat liwat. Tiang sayang kén beli. Beli tusing sayang adi. Tiang tresna sujati. Beli tetep sing cinta jak nyai. Temu tiang beli tusing cinta ngajak tiang. Ulian adi nak muani. Ternyata. Adi ini ngapain gitu, kenapa? Nih, polane pakai hidup nih. Ini kan maksud ci. Ternyata. Ini pakai hidup. Ci, Bang. Jangan benar nih. Tadi jangan benar. Jangan salah kita nasi ngomong. Betul, Bang. Apa orang ci busan? Nak muani. Ya orang ci nak muani. Ya. Olah aluh bungut ci orang nak muani, nak muani beten menjagur bungut ci ya. Tuh lawan, tuh lawan. Dagang canang di Peken Mengwi lawan. Ternyata nyi ada main jak kapuk ternyata. Tapi nyi ngorang demen jak cang. Kan dari awal aku nyari kamu, terus kamu nyari. Tapi kenapa kapuk bisa masaut? Berarti nyi ada main di belakang cang ini. Eh, nggak ada, Wi, beneran aku tuh. Sing percaya cang. Kok sing percaya? Men busan pas sedang raga mesra-mesra, ngudiang céléng né ngukul. Nyén orang ci main jak iya. Aduh, sing cang main-main, eh. Ci main aja ya. Hi, aduh, ih, pengen. Eh, pengen. Ternyata ci SCTV. Apa SCTV? Satu untuk semua. Mana ya, ya, aku bukan wanita seperti itu ya. Apa seperti kamu bilang, nggak ada, aku main-main. Men buktiné mara ngudiang saling saut jatuh. Mana iya nyautin lagu nih? Untuk apa aku mempertahankan kamu yang tidak pernah memandang seberapa besar cintaku? Tegak nada busan. Lanjutin. Mana? Bagus. Tiang demen nampingin beli, nyayangin beli sebilang waé, ngeningin beli kidung tresna, rikala lakar sira. Ué nyai, delebihan munyi, icang suba ngintip nyai tuni. Waktu nyai di kamar mandi, barang nyai metegul kuri. Nyai. Nak muani. Ini Pak Harto, ini Pak. Nak muani. Saja nak muani, nak muani kan cai. Nyén orang ci nak muani. Nih. Rempong. Mana ya nama yang gek rempong? Ah, sing percaya. Sing percaya kresek poléng tuh masuk grup aja apa-apa. Rempong, kapuk, panjul, desak rai. Ah. Pangi koné ada. Tadi pangi. Awak, saya pangi ada lucu. Luh juet, ajak papat milu cang macelep kemo semenjak kalah. Iseng cang buka data, Gék Rempong, nama asli I Wayan Gedé Sumendra Jaya. Eh, gedé ada bahagia aja kamu ya, mana? Oh, ternyata adanya Sulendra. I Gedé Madé Sumendra Jaya, S.Pd. Apa S.Pd? Singkat S.Pd itu apa? Guru berarti ya. Sing S.Pd, samping pura désa. Apa nih? Alamat nih. Tempat tanggal lahir Penarukan Kerambitan 17 Mei 1997. Agama Hindu, jenis kelamin ragu-ragu. Ija, di KTP sing ada jenis kelamin ragu-ragu nah. Men buktinya misi KTP jenis kelamin L strip P. Ya. L mencoret, P mencoret berarti kan ragu. Dija ya, aku yang dicoret tuh cuma P kan nih. Aku bongai lo KTP di catatan capil. Ada. Bungut. Dija nggak KTP? Di catatan capil. Catatan sipil disingkat capil. Apa sih dawang ci ya? Oh, kepala desa disingkat kades. Kepala dusun. Kadus. Kepala lingkungan. Kaling. Kepala dinas. Kadis. Kepala tukang. Cat. Aduh, ih, aduh, aduh, jijik. Adi jijik kan sih terus? Tuh bangun ngetok polone. Patnot. Sabar, sabar. Dadi sih nak gitu. Masa nih on sing ngetok ras panjul. Dadi sih nak gitu. Men saja. Mungkin tuh. Sing aja. Duh, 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 duh. Bin tensi ci santai. Betelah, cang berpikir, cang. Enggak. Cang bapan cang mati. Ci bapan ci mati. Nyi bapan nyi mati. Nyi bapan nyi mati. Iya nu hidup. Jek iya tensi satak gone. Iya mati nyanan. Masa papane jak mondres. Eh, jangan. Oh, nah, rencana nanang cang mati ngap. Yo yen nanang cang sampai mati bahaya swargan. Adi bahaya. Adi gitu orang sih. Ngai sekogong, sekogong bubar. Gara-gara nanang sih. Nanang cang, ngai seko santi, seko santi bubar. Kenapa yo sing dipanggil-panggil oleh Sang Hyang Suratmo? Kenapa? Takut deket di swargan, swargane bubar. Bang, pangengan nanang cang hidup ini. Nanang cang milu sih hidup nah. Mau, urin mati yang ngalin deh. Gitu sih maksud cang. Yen saget nanang cang mati, cara jani kan jak onyo sing lah nanang. Oh. Ci sing lah nanang, ci masih sing lah nanang. Mani mekaryo lah tak jumah ci, mekaryo jumah ci. Anggaplah nanang cang tuh nanang ci, nanang ci, nanang nyi. Oh, saja to, Met. Memen ci nu hidup. Nu. Memen ci nu hidup. Nu. Memen ci nu hidup. Nu. Bang cepok-cepok nanang cang dinggen. Eh, sajan buang ada nanang ci tuh, Bang. Ci bani jak memen cang, eh. Apaan sing baninin? Memen cang sakti. Dadi apa bisa? Sing liak. Wow. Memen ci bisa ngeliat? Oh, ada tadi kuluk kan, kajang kelion itu. Tadi apa? Tadi kuluk. Ada, mara muruk, mara tadi kuluk. Ada di bojog, sing. Apa pun di bojog, apa kelas tatonnya? Ah, tadi celuluk. Air, tah tadi celuluk nih sing mebok tuh. Dari rangda. Sing. Mana di apa? Tadi helikopter. Nih. Lah, apa tadi helikopter? Bisanya, eh. Oh. Kan teko uli ngiga jam 12 lewat 1 menit tuh. Jam 12. Nah, jam 12 gitu ya. Sing lewat 1 menit. Nah, terserah beci. Oh. Ya, nunggu balé TV di balé dajo negak kene. Bener. Negak, negak, negak. Ah, negak. Ya. Terus? Ajak kudo memen cange. Si, maksudnya kayak kone negak. Memen cang jak didian ngujang jak liu. Kengke ci oleh negak, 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 gitu penguji usaha. Begitu kan negak kene memen cange. Oh. Ye memen nu mau balé TV ke tengah bubuk mau ke kita. Oh, bener. Ye bocah teko nyul nanah jani bo mek ke tengah. Tuh boyo bangun kena. Aduh. Wih, tadi helikopter memen. Eh, jeneng cia. Tadi helikopter. Asam urat dan memen si kumat. Wah, tuh dia mati ada jadi ci bangun. Wah, nih malah nang helikopter, eh. Nih sing helikopter nih. Apa? Tukang ane di bangunan tuh apa ran tuh? Molen cocok. Ah, molen itu yang di WC. Apa Sumendra nih ya? Ya orang Sumendra satu awak, kayak nama aku kayak renung ya. Iya. Kenapa? Jadi sekuluk ada yang timpal. Ngalengan. Wih, ngalengan yuk penonton apa maseka. Maksud ci bisa orang maseka kayaknya. Seka bedik apa mulih, oh. Coba kamu di depan dulu. Di sana, sayang. Diam di sini, saya akan menyanyikan sebuah lagu buat dirimu. Buat Uyi. Iya. Aduh, ai pengen. Ya, dengarkan lagu aku untukmu, ya. Kasih nadanya, Wi. Dengar, dengar. Beli sayang, mai jebakin tiang, dini negak di samping tiang. Ada né kelorahang tiang kén beli. Jadi cang rayu céléng. Beli sayang, gelo jebakin tiang, apang beli inget ngelah tunangan. Tresnan tiangé tuah kén beli. Nanging suba bulan beli sabda kén tiang, dija tiang beli suba ngelah tunangan. Sing lulu tuh. Rasa. Tuh aja kejang-kejang. Ngetelang yén beli alam, uduh beli sayang, napi beli tiang. Mawali beli, mawali ka Mrajapati. Kéngkén maksudné, Totono? Mawali beli, mawali cara ipidan. Mrajapati, kita nonton nak bagus. Nyén bagus. Cang. Nyikonan kamu. Sabilang beli nepukin bému beli inget ngajak ilo. Sabilang beli matemu tunyu beli inget ngajak ilo. Abotné lantang, bangkiangné réngkiang, kulitné kakah cara kulit dongkang, baongné gondong, bangkiangné lénggong, mara paek ternyata Nyi Bencong. Yén rempong demen ngedar gedebong. Eh, ayo, malu. Lanjut ke malu. Ingat. Bang gending kéné malu. Mamiun. Adi mamiun? Mati. Awas sih. Mamuit tuh ada. Mati. Jawab laguné, Rai. Sabilang tiang nepukin beli tiang inget ngajak béma. Wow. Wow. Sabilang tiang nepukin beli, beli sibuk poco-poco, jeneng beliné nyak cara kebo, beli mula anak muni bodo, mula sing kanggo, setata loyo, demen beli ngajak tiang ka Bungalo. Ah, cepok beli nagih pindo. Sing sabaran, sing sabaran. Mara tepuk nagih niman. Sing sabaran, sing sabaran. Jalan jani majanggeran. Tiang ngiring pikayun beli. Yéning sampun pituduh beli, jani jangger, sing sengi, sing seng jangger, sing sengi, sing seng jangger, seria ento ora roti. Engkén dong. Jangger mula misi nongsok-nongsok gitu. Sik. Sing tukar ya posisi. Ah, tukar-tukar nah gampang. Ya. Jani jangger, sing sengi, sing seng jangger, sing sengi, sing seng jangger. Sing maan dong soal. Ah, di tengah lu. Di tengah sing maan dong soal. Ijang, ijang, seng, sengi, seng, seng, janger, seng, sengi, seng, seng, janger, seria ento kelarati. Masiat sareng yo. Ci ngoyong pelih. Ci ngoyong pelih, né cang di tengah. Né mai, né mai. Di tengah harus nawang posisi. Ci mai. Ci mai di tengah né center. Oke. Yén kemo timpalé kena tongsok. Ci ujang mai. Tangan nongsok. Oh gitu nah. Jang, ijang, seng, sengi, seng, seng, janger, seng, sengi, seng, seng, janger, seria ento. Ci ujang. Ya, Mas. Ci seken seduk né. Seduk seken ci né. Nah, mun seduk, mau ngamah malu. Aduh, timpal cang kéné. Seduk, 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 akhirnya masuk rumah sakit. Kaé satuan bodoh kaé. Celana. Ci kéngkén né. Éngkén. Kalau baju malu. Oh, mau beli baju Cino. Éngkén konsépnya nyaluk. Kéngkén sih kita nyaluk baju saya totonan. Ini sing tadi mangku deh, sing tadi kéngkén. Jero nai. Kemudian. Gending jero adat. Ih, Déwa Ratu. Ini kemudian masih kayak dia. Si kemudian masih keto, batis sia. Kemudian tuh. Kéné tuh misi ikut kuwi. Ah, misi lelancingan, cara-cara. Baru bener. Ah, nek apel ada anak lanci. Tuh, kemudian sang ngunci apel. Kéto lanci sang. Tuh. Sang kopi tuh. Dia batis lemo. Jero, jero nak istri tiang mataken, sapa sira jerone wenten niki di tengahing alas. Beli ke mataken tekén pungkutan titiang. Sing tiang ngomong pedidi. Nyi ajak ngorta kok. Nyi bu ajak cang ngorta. Kalian sama. Sira jerone niki. Singgih beli sareng tiga. Titiang wantah widyadari, ai, ai. Yén né dedari, do mai. Tumbén nepuk dedari pun sengeh. Déwa, singgihnya titiang beli. Tiang nak ngalih sarining amerta. Kuana titiang nangun yadnya di gumin tiangé. Ngalih tiang ané madan Tirta Amerta. Mriki beli kawidanan titiang ring tengahing wana. Cuma ngalih ané madan Tirta Amerta to kan beli. Tirta Amerta. Karena ada koni di tengahing ranu, di tengah danu. Ada tongos bisi kelebutan to genah Tirta Amerta. Sayuwakti yén to beli. Mriki ring kawidanan titiang ring tengahing wana. Nak memang watu énten, ané kénten. Oh, yén ada tongos kelebutan di tengahing danu, to tunas titiang, anggon titiang jujugang karya. Awalnya karya, awalnya karya. Kalau anggon tiang karya ada apa sih? Wénten beli. Di tengahing danu. Inggih, sayuwakti. Suba saja ada kal tunas titiang, apa ja anggon titiang numbas? Pejati, bebantenan, mas, mirah, pipis, onyo kal anggon. Yén kénten yén bebaosan beli. Boya ada titiang ané manunas ané madan arta brana. Ané katunas titiang wantah katulusan yén pamuputang beli. Oh, sarining pejati, sayuwakti. Sangkaning sujati titiang ngaradirta, gumanti saja jati-jati, ngamong désa tua, pang saja, sangkaning tradisi tua majalan di gumi iraga. bareng-bareng mapamit. Ratu dan tiang sareng sami, kanggiang angkat rauh inggih tiang prasida ngayah, kirang langkung nyuwun pangampura. Dumadak dumadik setata ngawirna sira budaya. Asiki pinunas titiang semeton titiang sareng sami, sapunapi antuk tetap menjaga kebersihan lingkungan, antuk mengelola sampah ida secara mandiri lan soang-soang. Titiang Golden Sengap. Tiang Garamba. Titiang Desa Rai. Tiang Kabupaten. Tiang Manyar. Sarengin penabuh duéné sareng tukang keyboard maka sami nusul pamit.